Ma tā upu e lua se fulu tolu. O le whanofouina o Ioasa i le malo e io iata. O le fasia o Atalia. O le fitu o tausangana whamalosi ai io iata. Ma ua ia whaia le whiangainga mali o taitua se lau. O asa raia le atali o Yeroama. Ma isama eli le atali o Ioanana. Ma asa raia le atali o Obeta. Ma maase ia le atali o Ataia. Ma Elisafata le atali o Sekari. Na lato fata amilo le yuta. Ma whaapotopoto unia sa le vi mai ai umo yuta. Ma mataisili o Israelu. Na lato o mai ei le Yerusalema. O na osi ei le o le whengainga le whaapotopotonga uma ma le tupu i le fale o le atua. O ia whape atu fo i ate i lato. Whauta. E whaile atali o le tupu ma tupu e tusa ma le whetalainga Yehova i le whanaunga ta vita. O le mele nei tau te whaia. O le tasi vaenga o lona vai toluina o outou. O le au Faitaulanga ma sa le vi. O e uru fale mai i le sapati. La tau te whai ma leo leo whaitotoa. E iai fo i le tasi vaenga i le fale o le tupu, ma le tasi vaenga i le whaitotoa o le whaavae. A o le nu umai iai i loto a o le fale o Yehova. Ai aua leo mai nisi le fale o Yehova. Wana o le au Faitaulanga. Ma i la tau o e au auna o sa le vi. La tau te ule fale iai. Awa ua whapa ieina i la tau. A o le nu uma. La tau te ana i tau singa i Yehova. E vangavangai sa le vi i le tupu i a so ai. O le tangata malana upenga i lona lima. Ai se tase uru fale mai le fale. Ia fasi o tia o ia. Ai au tau ia i le tupu i lona uru fale mai ma lona uru fafo atu. O na whaia le sa le vi ma yuta uma e tusa ma mea uma na whai atu ai i o iata le Faitaulanga. Ua taitasi ma ave o na tangata e uru fale mai i le sapati. A toa mai e uru fafo atu i le sapati. Aua le fatu ua vasenga i o iata le Faitaulanga. O na vatu le i o iata le Faitaulanga i ali o taito se lau o tao. Matali ta te tele. Matali ta vita le tupu. Sai le fale o le atua. Ua tofia i o tangata uma e tutu faatali o li o i le tupu. O le tangata malana upenga i lona lima. E afua i le tutau matau o le fale. E o i le tutau anga vale o le fale. I tafatafane o le fata Faitaulanga ma le fale. Na lato au mai leo le atali o le tupu. Ma fae ina i ate ia le pale alii. Ma avatu i ate ia le tu la fono. Ma ua fai o ia matupu. Na fauina o ia i o iata ma o na atalii. Na lato ufai atu lea. Ia soifua le tupu. Ua whalongo atalia i le vava o le nu o lo femo ei ma vivi atu i le tupu. Na sawa i le o ia i le nu i le fale o Yehova. Ua vai atu o ia fauta, ua tu mai le tupu i lo na pou i le faitotoa. Ma li i mai i li pu e la talata i le tupu. Tangata umma o le nu o oli mai lia pu. Mai e pepese ma la au pese. Mai la tau o e au atu i vi inga. Ona sa e ia i le antalia i ona ofu. Ma fape atu. O le fau vale. O le fau vale. Ona au mai ele i fafo i o iata le Faitaulanga. O li o taito a se lau. O li o au. Mana fape atu i ate i lato. Ina ave ia i ate ia. I tua o au ua faa atu solo. Ai se muli atu i ate ia. Ia fasi o tia o ia i le pelu. Awana whaapea le Faitaulanga. Awa le fasi oti i ate ia i le falo Yehova. Walato upu e i ate ia. Wo atu o ia i le ala e ui ai i le faitotoa o solo fanua i le falo le tupu. Na lato fasi oti le i ate ia i le amea. Ona osi leo le whiangainga i o iata. O ia ma le nuu uma ma le tupu. E avea i lato manu o Yehova. Ona atu leo le nuu uma i le fale o paala. Ma lato le petia. Ma lato tu ume mo ia o na fata Faitaulanga mo na tupua. Ma lato fasi o tia matana le Faitaulanga pa alai luma o fata Faitaulanga. Ua tofia i o iata o tofinga o le fale o Yehova e whaia le au Faitaulanga o sa le vi. O i lato na tofia e tavita i le fale o Yehova e Faitaulanga mu i a Yehova.
E pe ona tusia i le tulafono mose, ma le fiafia, ma le pese, e pe ona faia e tavita. Ua tofia fo ia o leo faitotoa i faitotoa o le fale Iova, ina nei uru fale mai le ua le anga i se me tasi. Ua ave fo ia o li o taitoa se lau, ma alii, ma faipula le nuu. A toa matangata umo le nuu, ma lato uo ifo ma le tupu na i le fale Iova. O ua lato ui mai ai le faitotoa au pito lunga i le fale o le tupu. O ua lato ufa anofo le tupu le Nofoaiga o le malo. O na oli le o tangata umo le nuu, ua file mufo i le aai. Ina ua fasiotia i lato uo anta lia i le pelu.